Pini Jangmipo niphai sirkep arni All Party Hills Leaders Conference asong amaiphu J I Kathar methang aboha along pherangke amei kangni ahut kepangdak pon ke kedamtang ningkan pho throk angbong All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atum torchlight arjan pensi election chedandun-ibomlo. Bonta APHLC atum kangtang kring theklongsi inglong aso arat aphan kepahai longledetji aphan BJP, RSS lapen kaprek keche aso atum bidi kanglim pen klemtap klemprusi torchlight arjan abang APHLC aphan pipedetsi independent pen kethurdun Karbi Anglong along kedo depin amonit John Bernard Sangma aphan hodai ronglo. Bangso alar APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong aphan ke napit arjansi pithuronglo pusi J I Kathar ningjepon. Kangting pen kathe-ang kelongji aphansi monit atum torchlight ke kirim. APHLC atum rat aphan Sixth Schedule alam pen kechenglok kachini henlo jakong pu athepi pen kaprek kaprek kethan kepare ver ajok nonke rat atum ta reset tanglo. Rat atum kachinine alam nonke chinitanglo. Inglong arat amek prangrintilo. Lasi kangting pen kathe-ang kachelar theklonglo, lasi abong kejoi a torchlight ke puthot BJP atum pacheponthudetlo nang puta ningjepon. Athe torchlight pen ke kebe keche aso mate illegal immigrants amen ingthan-etnon. Bonta Election Commission of India pen All Party Hills Leaders Conference aphan napit arjan kipitang ke mepik alamlo. Atheke All Party Hills Leaders Conference atum MP election kehailo pulote bangso napit pensi aron re pen Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe aso aphan voter list pen amen ingtip ilongpo, lasi inglong arat kachepahai longji aphan torchlight alar ke napit arjan along vote kipiji aphan ta J I Kathar Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan choningri padopon. Torch ke nelitum ke-en ke akangting ajo keklan ra pathe-angji aphan. Alamthe abangke Karbi atum inglong arat atum kachinine alam kapachini-etji aphan pusi torch nelitum enbom titi. Nelitum ningkan throksi baso selo nelitum kapachini akam klem lapen inglong arat atum Karbi atum ta nonke chinipik hangjanglo. Kalima kalang di chinipiklo nonke. La apotsi Election Commission atum nelitum aphan KC si nangpithuronglo, la KC. Scissor pu KC kangtip aphan. Lasi Election Commission a-order ateng pen nelitum la torch abang ke klanpiklo, a-battery ta nonke ikdetlo. Lapen mamor chotanglo, ningkan throksi lo mati. Lasi labang ke BJP atum aphan pithudetlo. La mamor kecho a-torch abang ke. A-battery ta ave angse. Nelitum en-etlo ke lake. Mamor cho. Oh, alanglitum kapachini akam ta klem un-elo. Klem un-elo. Lasi nonke Election Commission pen amatsi nangpulo. Ilitum keche atum amen ingthanji pu kadi. Kaita kepu. Voter list along pen, kam pen, lapen patta ingthanji pu ke. Lasi nelitum aphan la KC si nangpilo. La amen kangtip-etji aphan. Keche atum amen kangtip-etji aphan. High Court order. High Court order ateng pen, lapen Constitution Sixth Schedule ateng pen. News report, Karbi Anglong Live.